Chobai chokai chok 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 che kali kalang lasi paman kangnek ani, kangnek ani. Puthot ilitum Kolonga Monjir Production a channel along Kangnek Ahanmi pu angdeng along ilitum chetongte loi pen puthot kachetong thulong apot neli kadokave aphan tame arni keme adap keme ahirjume kadokave anta kardom. Pini puthot ilitum Kolonga Monjir Production pu angdeng along neli Kangnek Ahanmi angdeng along sitame neli nanglitum aphan eson mesen ahormu nangvanpilo. Karbi Honghari Dhorom Amei pu ahin pensi labangso alam alanglitum Krungsai Amei kedo Dongmipi along Karbi Honghari Dhorom Amei bangso akrungsai amei kedo alamthe si neliphan nanglolo. Lasi labangso alamthe nangkelo lake Kolonga Karbi Honghari Dhorom Amei atiripi bidisar Sar Sikari Kathar ahin pensi nanglolo. Lasi bangphutin akhei sitame, bangphutin adhorom sitame, methang adhorom dhorom kangthim pu kachipu lapen ilitum Karbi Anglong ke Sixth Schedule kosonsi kachelong ma, laso aphuthak pen kopi adhorom pensi Sixth Schedule kelong ma, labangso alangli aphuthak si alanglitum Krungchingsai Amei biponlo, Dongmipi Krungsai aterang alongsi alanglitum biponlo. Lasi koson pen kosonsi alangtum kachingvai pon ma, ilitum langdun sinang. Lasi bangphutin aphan sitame ilitum la Karbi Honghari Dhorom Amei along kacherap kachetudunji aphan ke la Karbi Anglong angkangthepi aron barim mate la Honghari pu kachekrong atum an ilitum ning isipet pen kedodunji aphansi kadokave aphan sitame neli la Kolonga Monjir Production mate Kangnek Ahanmi angdeng pu along pen sitame neli kadokave aphan ta choningrilo. Lasi lang-ik sinang alanglitum neliphan nangkelo akehai Sikari Kathar ahin pensi alangli neliphan labangso video nangpathai-iklo. To lang-ik sinang kadokave sitame. Itum ke bongkrok pen helo, bongsak pen helo, itum ke pithi helo, puthe helo, hemphu helo, mukrang helo. Te itum ke bang pithi ke kim, bindar ke kim. Si itum ta jo, itum Karbi, itum Karbak pu. Itum ke lasi, itum lahelo risim lo, bang arnam pharo arni pharo itum aphan ke bang tekang, pithi kim da itum ke chorpi chupho jo ahut. Ben bang itum aphan risim nangpitekang lahelo itum ke risim pilo, si non anta abur akrem, pirthe athak anta itum ke lahelo itum ke kechedan arisim lo. Monit itum Karbi ha duksang, itum aphan nangkepi duksang dukji rasu itum ke sap aso poro aso, puthi aso mo kethe kethe nangli kere nangli, jutang ke paja cha, jutang apacha, ke itum ta helo itum ke pini arni pensi kan hap pite pidam pelo, si itum ta to jutang purbonan jurante, pithi amen, puthi amen, hemphu mukrang, rasia, pele itum ke dak pantang purbo nahan potom men pano pun pano nang te ho. Tame, ser korte pen tame, rupa korte pen tame, anan joy tum khira pen dara pen, khita me, rong tame, rara me, si ansen itum, si pong klara pen, rumak klara pen, lasi jutang pangtang aphan, jubat pangtang aphan ke jon itum, dhorom pangtang aphan, jutang pangtang aphan ke jon itum, chingki amo tame, chethan amo tame, la chingki seme, la chethan seme pura, nang pithe puthe hemphu mukrang, pira sinja pura sinja putha ke lori sarpo nangpa sarpo ana, nangtum adak atur pen aose keme kechok nang chechang pi chechang pura, dek nang long chari ong thang chari arnam. penta, achom penta, aphan penta, penta kethek penta, kere penta, asi penta, ahom penta, te naka penta, lara penta, asi chedai, ahom chedai ta jo netum abe aling, netum ajai aling. Te netum ke sap pavirve, phong pavirve, porom pavirve, puthi pavirve, te asi atum ahom atum ke naka atum lara atum ke bang sap ave, phong ave, porom ave, puthi ave, lasi netum asap ate netum aphai phai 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 joje mendak joje phai. Kibar tholo no jakong chipilo na, horang chipilo na. Longri hajar, longpat hajar to, netum Karbi aphan Karbak aphan to, netum ta sipong sipi poru mati, netum ta pakha do jaman lo, netum ta longri dope, longpat dope, netum ason dope, ramung dope. Jutang pantha, jubat pantha, aphan ke jo netum chiki amo tame, chethan amo tame, ki amo dam amo, keklem amo kedam amo tame, ki meji dam meji, rong meji ram meji, choklem meji chodam meji. Ase jutang tang unji, jubat tang unji, lipu te jo bongchin aso bongsang aso jo nangkok lo ra peda lo re. Lo todak ani todak dak pangtang dun hatan netum Karbi Karbak aphan. Dek rai pangti kom thanti. Avur chedan, akrem chedan, asim chedan, ahom chedan tame. Dek nang bongkrok tang bongsang tang so. Lo todak ani todak. Kali dung na. Pelele lele ko, tingde lele ko. Armu. Gali? Double E thor, gali nama ko. Dari chubang thom bong, pen akong ke Ronghang Rongbong lo. Lega prek lo. Si labang thom. Ari chubang hukum hora, thang dam-et, chingki chingvai dam-et, aphisi je itum ta dhorom asong seng neng ma seng nangne ma. E parjam neng ma parjam nangne ma pu. Recho bangkethom. Non seta Karbi recho bangkethom atum laso hi do. Mono alo, permission alo do. Lapensi seng lo, seng pen. Pini penang, itum along. Nelitum majong an lidam. Lidam lang, ai, seta Rongkhang ba Rongkhang de, tang sa jong lo. Pen Chinthong lam lita lelo. Pen nelitum majong ta, pin bukan ya puan ta. Aro ri lo masang keseng dolo. Si ladak alamthe ke lailo itum pen chethan, je itum ta dhorom apharman aphan. Thepirthe ahong chetai lo, itum ta van na. Itum ke kedamtang an ke, itum adhorom ke kapatulo. Ser si jaman yang thekdun longlong. Lapu abang ke chok kedaji, itum ta kachingki chingvai along kam do nai. Echo chepin dun chepin, ser kepin, ok chepin, hor dun chepin kan ta. Itum arnam alam, itum dhorom alam kachethan along kam do nangji. Athasi. Nelitum penang Arleng Asar, Arleng Barim atum pen kachingki chingvai. Pen pata Chinthong alongri, Amri alongri. Chinthong pinpo, Rong Amri pinpo. Hormu pulote, chehorom jirsi tundang. Theng kethek an ta niyom do ta bang ni phu atum nangketha. Hor kangthir itun pulote, hong pho pusita, hong sirkep pusita, hong kre-isi pusita, theng kethek ta, ta dong do nai. Lapen sang ta kavepin atum ke hor kangthir kangthir jongtha. Kecho asang ni aveli kosonsi hor kangthir tunpo. Ave ong ante nang chikip kethom sita tunnon. Pua kethom sita tunnon. Pua pho sita tunnon. Pua sirkep sita tunnon. Do-o atum te. Lasi kaita isi ata dong do nai. Lasi lasonsi bang arnam ta kachodeng ta ining so. Inatum ato udang ni kipi sini. Honghari adhorom ma thenangkok, so lamthe si thenangkok. Athe ilitum ajutang, jubat, pindeng sumpot, nim rokom, bidelo. Laso kivir adai ma lo. Mo so su bang ya itum mo non kedo bom lo, ve jong itum bor-i pote, mo so su bang ke itum sa adai enpo. Nepo nepu, nephu nepisa atum, bang ne korte murti atum, atum nangja jam netum ke non mara le. Angtan, NC la do, non district, kaprek district do. Alanglitum along kedamji aphan, sarabe pen damlo da. Athe longri kengni pen. Itum ra ho damlo. Vek nangkok la isi lo. Lapen hini alamthe abang ke lalo, mane, latum pulo ma, sopinso inutvet atum aphan. Sopinso inutvet atum aphan ta latum ar-ipiklo. Jo lason lasi nelitum along ma same do. Lasi nelitum arong amat ta do. Itum ke bongkrok pen helo, bongsak pen helo, Itum ke pithi helo, puthe helo, Hemphu helo, Mukrang helo. Te itum ke bang pithi ke kim, inda ke kim. Si itum ta jo, itum Karbi, itum Karbak pu. Itum ke lasi, itum lahelo risim lo, bang arnam pharo arni pharo itum aphan ke bang tekang, pithi kinda itum ke chor pi chupo jo ahut. Pen bang itum aphan risim nangpitekang lahelo, itum ke risim pilo, si non anta abur akrem, pithi athak anta itum ke lahelo, itum ke kechedan arisim lo. Monit itum Karbi ha duksang, itum aphan nangbi duksang dukjir aso, itum ke sap aso poro aso, puthi aso pu, itum aphan le, pirthe mindar kimrap, na itum aphan sap idi, song idi ke, mu pirthe kangtang, mindar kangtang, itum Karbi aso, Karbak aso, mu la jo, itum ta riso keman kethang mo kethek nangli, kere nangli, jutang ke pada hacha, jutang apa cha, oke, itum ta helo, itum ke pini hari pensi bang ha pirthe pidam pelo, si itum ta to, jutang thurbonan juram te, pithi amen, puthi amen, Hemphu Mukrang, Rasia, pele itum ke dak pangtang puno lahan potom me pano pun pano nang te ho. Lahelo, alanglitum Dongmepi Krungsai Terang along, alanglitum Karbi Honghari Dhorom Amei atum chingvai pahemso, latum alanglitum kachingvai alamthe Honghari adhorom koson pensi nangkeplang ma, lapen koson pensi alanglitum kachethan kachimum nangji ma, labangso alamthe alanglitum neliphan nanglolo. Lasi chorolo, chorolo alangliphan Sar Sikari Kathar aphan sitame alangliphan chorolo. Lasonsi kaprek kaprek atum sitame neli channel along nanglo tame neli nangpaklang piponji. Lasi nanglitum methang jongjong alam, Karbi lamkuru, Karbi lammet, lapen Karbi ajutang, sonsi lun tomo, sonsi kangnek ahanmi, lasonsi political alam sitame, lapen jongjong alam sitame, sonsi kaprek kaprek adhorom atum sitame neliphan nanglo tame neli nangpaklang piponji. Lasi kadokave tame nanglitum sitame nanglopo pensi neli tovar cholanglo. Lasi kadokave aphan sitame pini arni keme adap keme kurvangthu, kardom. Chobai chokai chok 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 che kali kalang lasi paman kanek.